Култуура үлэһиттэрэ билигин көрсөр кыһалҕаларын инникитин үлэ суолун ырытар семинарга көрсөн санаа атастастылар. Ордук өрө күүрүүлээх тэрээһининэн култуура үлэһиттэрин иккис спартакиадата буолла. Манна култуура үлэһиттэрэ түөрт хамаандаҕа арахсан көрдөөх стартка күрэхтэстилэр. Ким быһыйын, түргэнин, илиитигэр күүстээҕин быһаарыстылар. Маны тэҥэ остуол тенниһигэр, хара баттаһыыга канаат тардыһыыга кииристилэр. Тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр Эрчим хамаанда тэҥнээҕин булбата. Маҥнайгы миэстэ буолла. Иккис миэстэҕэ Хатан хамаанда таҕыста. Үһүскэ Чаҕыллар. Бу тэрээһиннэр култуура үлэһиттэрэ спорт араас көрүҥэр көхтөөхтөрүн, сомоҕолоохторун көрдөрдүлэр. Официально иккис төгүлүн ыытыллар. Бастакы спартакиада культура 75 сылыгар 5 сылланар аттыар буолбута. Ото бу спорт биһигитин барыбытын сомоҕолуур, настырыанньабытын өрө тардар, үөрдэр, көтүтэр, онньаҥынан биһи спартакиадалаабыппытыттан наһаа үөрэбит. Бүгүн биһи манна бу культура үлэһиттэрэ мустаммыт үрдээччи күрэхтэһии буолар. Онно бу бары көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Нэһилиэктэр бары киирбиттэр. Онон үрдээччүгэ Тэрээһиннэр улахан шоу-программанан түмүктэннилэр. Манна улуус бар култуурунай тэрилтэлэрэ бэйэлэрин бэлэх нүөмэрдэрин көрдөрдүлэр, дьону-сэргэни үөртүлэр-көтүттүлэр. Галина Матвеева, Екатерина Соломова, Валентин Голиков, Саха телевидениетэ, Абый.